والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، الحمد لله. Nou kontigne nou leson Kitab al-I'tisam. Nou ariv hadith nimero 35, e anverite sa hadith la, se enn hadith ki pe koz konsernan enn ayat Quran. Alor, nou get ayat Quran la an premie, answit nou get hadith la, answit nou get bann profi ki nou gagne depi sa hadith la. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Soura Nour, Soura 24. E Soura Nour, se enn soura ki ena bann regleman konsernan bann madam an kantite. Alor, Allah Ta'ala dir, والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Bann misie ki pe akiz zot madam de zina e ki zot napena temwin exsepte zot mem. Zot napena temwin exsepte zot mem. فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. Alor, dan sa ka la, sa misie ki pe akiz so madam de zina la, li pena temwin, ki li bizin fer? Li donn kat fwa temwagnaz lor nom Allah, إنه لمن الصادقين. Kat fwa li temwagne lor nom Allah ki li pe koz vre. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. E le sinkiem fwa, li dir, malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti. Malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti. ويدرأ عنها العذاب. Le ziz, li repous de sa madam la le satiman. Sa madam la pe et akize de zina, me ti bizin lapid li. Ti bizin lapid li, pa pou lapid li. Kouma pa pou lapid li? Kifer pa pou lapid li? Madam la, li osi, li pe dir li pa'nn komet zina. Kouma repous sa pinision la de li? أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Madam la, kat fwa li donn temwagnaz lor nom Allah, sa misie la pe koz manti. Sa misie la pe koz manti. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Le sinkiem fwa, madam la dir, koler Allah lor mwa si li parmi bann veridik, si misie la pe koz vre. Koler Allah lor mwa. Donk, sa de ayat la pe koz konsernan enn misie pe akiz so madam de zina. Sa li diferan de ninport ki lezot ka. Ninport ki lezot ka, kan enn misie pe akiz enn madam de zina, li bizin amenn kiete? Kat temwin. Li bizin amenn kat temwin. E sa kat temwin la, zot bizin temwin de lakt. Pa inn trouv toulede inn rant dan mem lasam, oubien rantre, inn sorti, sa pa apel temwin de zina. Malgre ki nou 300% sir inn rantre, inn sorti dan lasam, nou 300% sir ki finn ena zina. Me nou pa gagn drwa donn temwagnaz zina kan nou pa'nn trouv lakt. Ena plizier bann sazes ladan, parmi se Allah Rabbul Alamin, kan met enn temwagnaz difisil parey, se pou ki napena sa bann kalite ka la dan lasosiete. Se pou ki pena sa bann ka la dan lasosiete. E parmi se enn realite. Enn realite, se enn dimoun li kapav avek enn madam, enn madam li kapav avek enn dimoun, masinn inn anpann oubien bann kiksoz parey. Li posib. Li posib. Pa enn problem an mars. Li pa enn problem an mars, li posib. Sa se bann kiksoz ki li posib. Donk, ou pe vini, ou pe dir enn dimoun li komet zina, me pa finn ena zina. Pa finn ena zina. Alor, Allah Rabbul Alamin, li'nn exiz pou enn dimoun li dir, enn tel inn komet zina avek enn tel, fodre li'nn trouv lakt. Si pa'nn trouv lakt, ou napa dir. Ou napa dir. Sa se bann lezot dimoun. Aster enn misie e so madam. Pe enn misie, li deza, kouma dir, dan lavi madam la, madam la dan so lavi, sa enn. Deziem, loner sa madam la se, gete, loner sa misie la. Enn misie pou vini, pou dir, mo madam inn komet zina. Enn loner pou li sa? Pa enn loner pou li sa. Donk, si enn misie pe vinn dir, mo madam inn komet zina, Dan enn lang, li pa neseser temwin li, me li pe konn madam la, li bizin trouv kiksoz. Pa bizin kat temwin. Deziem, be li pena okenn rezon pou vinn donn enn fos temwagnaz lor madam la. Li pena okenn rezon pou vinn donn enn fos temwagnaz lor madam la. Alor, dan sa ka la, Allah Rabbul Alamin, li met seki ena dan nou din al-li'an. Li'an, e sa mem seki nou apel enn malediksion, sakenn pe anvway malediksion. Anverite, nou, dan nou leson mardi, nou fini explik lor li'an an detay. Deza ena li, mo krwar nou fini ekrir li lor sit osi, deza ena li an ekri. Donk, nou pa pou rant an detay li'an, me nou pou pas lor la. Donk, misie la, li, kan li pe vinn akiz so madam de zina, nou pa pou demann li kat temwin, nou vinn donn kat temwagnaz. Fer kat fwa serman lor nom Allah, to pe koz vre. To pe koz vre. Kifer kat fwa serman lor nom Allah? Parski, dan enn moman done, madam, misie la kapav dir, non, mo pe al pran fer serman lor nom Allah la, tansion mo'nn mal trouve, tansion mo'nn mal konpran, tansion lot, li pou rekile. Parski li pe al donn temwagnaz lor nom Allah kat fwa. Lor sinkiem fwa ki li pou dir, malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti. Malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti. Sa enn badinaz sa? Sa pa enn badinaz. Se pa enn badinaz. Wi, dan nou pei Moris, finn ena enn dimoun inn pran pou badinaz. Tou ti zafer, Allah so kahar desann lor mwa, Allah so malediksion desann lor mwa, Allah trap mwa, aster la si mo pe koz manti. Me nou pa dikte Allah. Nou pa dikte Allah, me Allah inn trouve, Allah inn tande, zour Allah pou atrape, Allah pou atrape. Zour ki Allah pou atrape, Allah pou atrape. E ena tou kalite atrape. Enn kalite atrape, se Allah Taala zet enn dimoun dan enn bases. Dan enn bases ki, kouma dir, personn pa pe trouv itilite al refit sa dimoun la. Pa pe trouv itilite pou al, kouma dir, al fer enn resers, al fer enn bahth, vini, ah non, ayla ayat Koran, hadith, li pe kontredir ayat Koran, hadith. Li vinn dan enn bases ki, kouma dir, personn pa pran sa kont. So bann koze vinn gonaz. So bann koze vinn gonaz. Sa se, nou pa kone nou. Petet se enn form de malediksion Allah lor li. Se enn form malediksion Allah lor li, kan li provok, li invok malediksion Allah lor li. Konbien fwa? Hein? Konbien fwa? Ya Allah, pa kapav konte sa. Pa kapav konte sa. Depi, mo pa kone mwa, depi kan li koumanse ziska ler, wi, li fek la, kan li koz Koraniyoun sa, kouma apele? Ler fer iftar la, la. Li redir, si mo fer erer, Allah avoy malediksion lor mwa. Eski fer erer? Li dir, Allah pardonn mwa. Si mo fer erer, dir Allah gid mwa. Non, si mo fer erer, Allah avoy malediksion lor mwa. To konn pa la. Se enn dimoun ki linn bouze. Alor, Allah konn meyer. Nou demann Allah proteksion kont so malediksion. Pa enn badinaz sa, pa enn badinaz. Koumsa, ena dimoun pou vinn invit fer mubahala. Pou vinn invit fer mubahala, invit fer mubahala, se to pe invit malediksion. To pa pe al gagn lager ek sabir la. Mubahala, se to pa pe al lager ar sabir. Mubahala, se to pe rant, kouma to pe al lager avek malediksion Allah. Si ena kapasite nou al delavan. Nou, nou rekile par pitie ki nou ena lor sertin, lor, kouma dir, kan ena so itilite lerla. Sinon, si pena itilite, nou pa pou al ver malediksion Allah lor enn dimoun. Donk, sa dimoun la, sa misie la, katriem, lor sinkiem fwa, li dir malediksion Allah lor mwa. Madam la, aster, si misie donn sa kat, sa sink temwagnaz la, madam la res trankil. Ki inn arive la? E pou bizin lapid madam la. Pou bizin lapid madam la, vedir misie la inn fini temwagne. Madam la, li res trankil, li pa dir nanye. Vedir, lotorite pou fer lapid li. Si madam la dir non, li pa koumsa. E madam la, li, li pe kone ki li pe dir. Wi, li pe kone li finn ena kiksoz, me pa finn ena sa lot zafer la. Li pe kone li finn ena, kouma dir, lamwatie, sipa enn kar, trwa kar, 90%, finn ena, me pa finn ena 100%. Li pe kone li. Li dir, non, pa finn ena. Pa finn ena gete. Pa finn ena zina. Pa finn ena zina. Li pa pe dir pa finn ena lamwatie. Li pa pe dir pa finn ena trwa kar. Li vedir pa finn ena zina. Alor la, li pe vinn, sa pinision ki ti pou aplik lor li la, li pe repous sa de li. Li pou repous sa de li. Kat fwa li donn temwagnaz, mo misie, vedir, mo misie pe koz manti. Mo misie pe koz manti, pe fer erer. Lor sinkiem fwa ki li dir, koler Allah lor mwa si mo pe koz manti. Koler Allah lor mwa si mo pe koz manti. Koler Allah, se pa enn kiksoz ki nou badine. E se bazan lor la ki bann oulama dir, ant le de, kel ki pli dir la, malediksion Allah oubien koler Allah, kel ki pli dir? Hein? Kel pli dir? Hein? Koler. Koler Allah li pli dir ki malediksion Allah. Malediksion Allah, se Allah inn repous ou de so rahmat. Allah inn elwagn ou de so rahmat. Koler Allah, Allah so koler inn desann lor ou. Bann Zwif, Allah so koler inn desann lor zot. Alor, madam la, lor sinkiem fwa, koumadir ki li pe rod montre ki non, mo pe koz vre, kwa mo pe invok lor mwa koler Allah ki pli dir ki malediksion Allah, mo pe koz manti. Alor, misie inn temwagne, madam inn temwagne, ki nou fer aster? Swa wi, swa non. Li pa kapav finn ena zina e pa finn ena zina, oubien pa finn ena e finn ena. Swa finn ena, swa pa finn ena. Swa enn pe koz manti, swa lot pe fer erer. Kapav fer erer. Li posib fer erer. Sirtou, koumadir, dan laraz, enn misie, li get enn sertenn, lor so portab, so madam, sipa ki ete, li ena koler, li trouv enn sertenn kiksoz, li trouv lamwatie, li trouv trwa kar, li fini dir 100%, li pe fer erer selman, li pe fer erer. Parski, kouma nou kone dan Lislam, nou ena zina 10%, nou ena zina 20%, nou ena zina 50%, nou ena zina 90%, apre nou ena zina ki ete 100%. Kan dir lapide oubien fwete, se pou zina ki ete, se pou zina 100%. Selwi ki komet zina 90%, eski nou lapid li? Non, nou pa lapid li. Non, nou pa lapid li. Alor, sa se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si toulede inn donn temwagnaz, alor toulede ale. Toulede ale, pa pou aplik pinision ni lor madam la, ni pa pou aplik pinision lor misie la, parski misie la, kan li pe met enn fos temwagnaz, ki bizin fer? Lor enn madam, li pe dir enn madam li komet zina, ki sipoze fer li la? Sipoze la, fwet li. Sipoze fwet li, me li donn temwagnaz lor nom Allah, li pe koz vre, nou pa pou fwet li. Sa madam la ti sipoze lapid li, me li pe donn temwagnaz lor nom Allah. Pa pou lapid li. Ni sannla, ni lot la la, pa pou fwet zot, pa pou lapid zot, zot ale. Me zot ale dan enn fason ki zot separe, pena rezwenn. E sa, li, kouma nou dir, pou tou letan. Pou tou letan. Vedir nou ena de kalite haram, enn misie, enn madam li haram lor enn misie, ena de kalite, enn ala ta'bid, pou toultan, enn muwaqqat, pou enn moman done, pou enn moman limite. Par exanp, enn garson, so ser, so nies, so kala, so poupou, haram lor li ki ete pou toultan, pou toultan. So belser. So belser haram lor li. So madam, so frer so madam, so frer so madam, se so belser. Li haram lor li. Wi, li haram lor li muwaqqat. Tanki li dan nika mo frer, li pou pa kapav marye ar li. Me demin, mo frer inn kit li, oubien mo frer inn mor, mo gagn drwa marye ar li? Mo gagn drwa marye ar li. Mo gagn drwa marye ar li. Akoz samem ki enn, samem bann ki mahram, pa mahram, bann ki haram muwaqqat, bann ki zot haram pou enn moman, zot pa mahram. Zot pa mahram. Ki bann ki mahram, se bann ki haram pou tou letan. Pou tou letan. Sa bann la ki mahram. Tandis ki mo frer, belser, wi, mo belser haram lor mwa, me sa se tanki mo frer la. Enn fwa ki mo frer inn mor oubien inn donn talak, mo belser nepli haram lor mwa, alor mo pa mahram pou mo belser. Mo pa mahram pou mo belser. E an pasan, nou pa lor sapit mahram, me li bon, parski ena boukou dimoun fer sa erer la, boukou dimoun fer sa erer la. Se Mamou morisien. Mamou morisien. Ki vedir mamou morisien? Vedir mamou dapre nou koutim Moris, pa dapre Lislam. Pa dapre Lislam. Ok. Seki ete, mo ser so tifi, ki li pou dir mwa? Mamou. Sa se mamou Lislam, mamou morisien. Mamou Lislam. Korek. Mo ena enn kouzinn, so tifi, kouma dir mwa? Mo kouzinn, so tifi, kouma dir mwa? Hein? Dan Moris, ou pe koz Moris la, kouma dir mwa? Mamou. Sa se mamou morisien, se pa mamou. An verite, nou pa dir, nou ansegn pou pa dir mamou. Nou ansegn pou dir kouzin. Nou ansegn pou dir ki ete? Kouzin, vedir, mo kouzinn, kouma li dir mwa? Kouzin. Mo kouzinn so tifi, ki li dir mwa? Kouzin. Ki li dir mwa? Kouzin. Mo pa so mamou, mwa. Parski mo gagn drwa avek so mama mem. Pa gagn drwa avek so mama. Mo gagn drwa avek mo kouzinn. Mo gagn drwa avek mo kouzinn, mo pa gagn drwa avek so tifi. Mo gagn drwa avek mo kouzinn so tifi, mo pe mamou morisien. Sa se enn kiksoz ki ena dan nou pei Moris, nou ena sa tandans krwar, nou ena sa. Li vinn bann respe, mamou, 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 me li pa mamou. E mwa, mo konsey tou bann ki ena kouzinn, zot tifi, depi ti fini fer kone bay, oubien kouzin, dan fason, pa met sa mo mamou la. Ki fer? Parski, kan enn respe, pe dir pa enn problem, li. Pou enn respe, pe dir pa enn problem, me selman, li kapav amenn enn fos, enn move konsepsion, li kapav fer dimoun, li induir dimoun dan erer. Mamou sa, alor lerla li pa bon. Lerla li napa bon. Alor, sa se lalwa li'an. Sa se lalwa li'an dapre Koran. Misie, madam la pou separe. Misie, madam la pou separe pou toultan, pa pou kapav refer nika. Si apre pe rod refer nika, sipa ki ete, ena zanfan, nou pe plore, pa pe kapav reste, pa pou kapav fer nanye. Li'an, kan separe, separe pou toultan. Kan separe, separe pou toultan, pa pou kapav refer nika. E deziem, premie, pa aplik lalwa la lor zot, pa pini zot. Deziem, zot separe. Trwaziem, si enn zanfan pran nesans swit a lakizasion zina lor sa madam la. Si enn zanfan pran nesans, ki pou fer lerla? Sa zanfan la, li et atribie a sa mama la. Vedir li ena mama. Li ena mama, li pa pou, kouma dir, li pa pou atribie li a enn papa. Pa pou atribie a enn papa, li pou ena, li pou konsidere kom enn zanfan zina, e, non, setadir, apre li'an, nou pa pou apel li enn zanfan zina. Apre li'an, nou pa pou apel li enn zanfan zina, parski nou pa dir madam la inn komet zina, me selman zanfan la, li pou atribie selman a so mama. Li pou atribie selman a so mama. Donk sa se ayat Koran. Hadith raporte par Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, li dir, جاء عويمر العجلاني إلى عاصم بن عدي. Uwaymir, li vinn kot Asim. Uwaymir, li vinn kot Asim, Asim ti enn sef dan so tribi. فقال: أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا؟ Li pe dir, Uwaymir pe dir ek Asim, dir mwa, si enn zom, li trouv enn zom ek so madam. Enn zom, li trouv enn lot zom avek so madam. فيقتله, e kan li trouv enn zom avek so madam, li touy sa lot zom la. أتقتلونه به؟ Be enn zom, li trouv enn lot zom avek so madam, li touy sa lot zom la. Be lerla zot, lalwa islamik, zot pou touy li lerla. Lerla zot, zot pou touy li. Parski li fer ki? Li fer enn krim. سل لي يا عاصم رسول الله. Uwaymir dir, al demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam sa kestion la. Me si toutfwa, enn dimoun, li trouv enn lot, li trouv enn zom avek so madam, li vinn touy sa zom la. Be, eski la osi pou touy li? Eski la osi pou touy li? Se kouma dir, se enn krim ki linn provoke pou fer. Se pa enn krim kouma ninport ki krim. Se enn krim, kouma dir, li pa'nn kapav get sa, linn fer sa krim la, be, zot pou touy li la osi. La osi zot pou touy li dan sa ka la? Al demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. فسأل فكره النبي صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها. Asim, li vinn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam sa kestion la. Leprofet pa'nn kontan sa kestion la, li, kouma dir, li dezaprouv sa kestion la. Wi, ki sa kestion la? Leprofet pa'nn kontan pe poz li sa kestion la. Leprofet pa'nn kontan poz sa kestion. فرجع عاصم فأخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم كره المسائل. Asim, li retourn kot Uwaymir, li dir, Uwaymir, Leprofet pa'nn kontan sa kestion la. Pa'nn kontan, pa'nn reponn. Li pa'nn kontan pou tann sa kestion la mem. Li pa'nn reponn. فقال عويمر: والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم. Uwaymir dir, serman lor Allah, mo pou al kot Rasoulillah, mo pou al poz kestion la, mwa. Mo pou al poz kestion la. فجاء وقد أنزل الله القرآن خلف عاصم. Kan Uwaymir pe vinn pou poz kestion, antretan ayat Koran fini desann. Antretan, ayat Koran fini desann. Konsernan sa ka spesifik la, kan enn misie pe akiz so madam de zina. Alor, فقال له: قد أنزل الله فيكم قرآنا. Kan Uwaymir pe vinn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kestion, Leprofet dir, Uwaymir, Allah inn fini desann ayat Koran konsernan zot. فدعا بهما. Leprofet inn fer apel toulede, Uwaymir ek so madam. Uwaymir ek so madam. فتقدما فتلاعنا. Sakenn inn vinn par devan. E dapre lezot riwaya, dan masjid. Sakenn inn vinn par devan, sakenn inn anvway malediksion, inn anvway malediksion. Sakenn inn anvway malediksion. ثم قال عويمر: كذبت عليها يا رسول الله إن أمسكتها. Kan fini fer li'an, Uwaymir dir, Ya Rasoulallah, be mo pou konsidere ki mo'nn koz manti lor li, mo kontigne gard sa dan mo nika, mo pe donn li talak, mwa. Mo pe donn li talak. E sa, li enn masala. Nou pa pou rant ladan, dan mo explikasion lor li'an, mo'nn fini explike. Eski li'an dan limem, li fini kas nika la, oubien apre li'an bizin donn talak? Oubien apre li'an bizin donn talak? Dapre sa riwaya la, nou pe trouv ki ete, fini ena li'an, Uwaymir pe dir, Ya Rasoulallah, mo pe donn li talak mwa, mo pe donn li talak mwa. Vedir talak la inn pran plas ki ete apre li'an. Me dapre lopinion pli for, kan nou pran tou bann riwaya nou met ansam, se kouma li'an la pran plas, nika la fini kase. Talak la, se, kouma dir, pe dir, kout fizi pena bal. Parski inn fini. Kan fini, apre li'an, li nepli ou madam sa. Ou pe donn li talak, li napena okenn sans. ولم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم بفراقها. Leprofet pa'nn dir li donn li talak, e li, li'nn donn li talak, فجرت السنة في المتلاعنين. Alor, se sa sunna ki finn ena pou enn koup ki pe fer li'an, alor zot fer li'an e zot separe. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظروها. Apre li'an, vedir misie inn ale, madam inn ale, separe. Leprofet dir, get sa madam la, get li, si toutfwa li gagn enn zanfan. فإن جاءت به أحمر قصيرا مثل وحرة فلا أراه إلا قد كذب. Gete si li pe gagn enn zanfan, li kler, li kourt, li kouma enn insek wahra. Alor, enn deskripsion. Mo panse ki Uwaymir pe koz manti, li kouma Uwaymir, li kourt, li kler. Me si zanfan la kourt, kler, me to zanfan, ki to pe vinn komet zina? Li dir, وإن جاءت به أسحم أعين ذا الأليتين فلا أحسب إلا قد صدق عليها. Leprofet dir, me si zanfan la li sorti nwar e enn gro lizie avek gro boutok, alor mo panse ki Uwaymir pe koz vre, pe zanfan la, li pa kouma Uwaymir, li so lot kouler, lot kalite, pe Uwaymir pa pe koz manti. Uwaymir pa pe koz manti, me vremem madam la inn komet zina. فجاءت به على الأمر المكروه. Kan inn gagn ti bebe, Zanfan la, li pa kouma Ouaymir, li kouma sa lot la, seki finn akiz li de zina, finn akiz li de zina. Donk sa se riwaya ki ena dan Kitab al-I'tisam. Sa mem hadith la, ena li lezot bann plas, dan Bukhari mem, e dan lezot bann liv, Ouaymir ibn kot Asim, li'nn demande, demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet pa'nn kontan sa kestion la. Ouaymir dir, mo mem mo pou al demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Ouaymir finn vini, li'nn poz sa kestion la, eski zot pou touy li? Leprofet dir, ayat Koran finn desann, inn apel toulede pou fer mula'ana bima samma Allahu fi kitabihi. Inn apel lede pou fer li'an, kouma mansione dan Koran. Kouma mansione dan Koran. Alor, zot finn fer li'an e zot finn separe. Zot finn separe e zanfan la, Leprofet dir, se zanfan la koumsa, se zanfan la koumsa. Fakana ba'du yunsabu ila ummihi. Sa zanfan la, li ti pe et atribie a so mama. Sa zanfan la, li ti pe et atribie a so mama. Li pa, wi, enn zanfan zina, li atribie a so mama. Enn zanfan zina, li atribie a so mama. Nou pa atribie li a so papa. E enn zanfan apre li'an osi, nou pa dir ki enn zanfan zina, parski nou pa finn ena prev zina, me selman nou atribie li a so mama. Nou atribie li a so mama. Ok, sa se enn tipe konsernan hadith ki Imam Bukhari finn amene konsernan li'an, konsernan li'an. Konsernan lexplikasion, enn sahabi, li fer enn lot sahabi poz Leprofet enn kestion pou li. Sa li enn kiksoz ki finn existe. Alor, nou ena bann lezot bann hadith ankor, Ali radiyallahu anhu, li ti fer, mo krwar, Miqdad ibn Aswad poz Leprofet kestion konsernan gete. Hein? Madi, madi, madi. Konsernan madi. Alor, enn sahabi, li fer enn lot sahabi poz enn kestion, enn kiksoz ki ena. Bazan lor la, nou ena enn alim, nou anvi poz enn kestion, nou anvi fer enn lot poz sa kestion la, napa enn problem. Li napa enn problem. Enn dimoun ki dan problem e li pe gagn onte pou demann konsernan sa problem la, li kapav fer enn lot dimoun poz enn alim sa kestion la. Alor, Ouaymir, li dan sa sitiasion la, se ka la lor li la, li. Se, li pe dir so madam komet zina. Li pa pe rod vinn dir Rasoulillah, ya Rasoulillah, be mo trouv mo madam fer zina. Li pe avoy enn lot, Asim. Asim al dir Leprofet, be si enn misie, li trouv enn madam, so madam pe komet zina, be ki li bizin fer? Si arive touy li, ki pou fer? Anverite, ka la, li pou kisannla? Li pou Ouaymir. Li pou Ouaymir. Li avoy Asim pou poz kestion, ki fer? Kouma dir, Ouaymir, li pa pe oule vinn met so ka devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, koumsa mem, si enn dimoun, li fer enn sertenn erer dan so lavi, enn sertenn pese, kisannla? Enn dimoun fer erer, enn dimoun fer pese, kisannla? Nou tou. Nou tou, se pa kouma dir, nou pe gete kisannla, non, nou mem sa. Nou tou. E nou ena enn tandans, kan nou fer khoutba, kan nou trouv enn bom pe vini. Nou gete, korek? Epi al lor entel, kraz entel, kraz entel. Zour sa vinn lor li. Sa enn khoutba sa, enn fason koze sa. An pasan, an pasan, mo'nn fer khoutba, mo'nn fer kozri apartir laz, 18 an, 18 an. Kozri, khoutba, leson. E mwa, mo ti zenn, e mo ti enn kanpagnar. Mwa ankor enn kanpagnar. Mo langaz, se enn langaz kanpagnar. E malgre ki mo mama Rose Hill. E ena bann langaz ki mo aksepte, mo konpran, mo fer erer. Pa ti bizin servi bann term la, pa ti bizin servi bann fason koze la. Me ena dimoun ziska ler, savedir, sa pa kapav ekout li, sa, so langaz pa bon. So langaz pa bon. Enn bagay dan li pe redonn mwa konsey la, kan dimoun donn mwa konsey, mo ekoute, mo pa pou al dir wi, non. Me to kone to langaz. Li bann term kouma patara, tousala, pa dir. Dan mo lavi, zame mo ti fer term la. Dan mo lavi, dan kozri, dan leson, mem dan mo, mo pa servi, eksepte, kouma dir, me kouma dir dimoun la, li kre enn kiksoz, Apre li fer mwa sarye tou seki, kouma dir, tou bann mo ki mo'nn servi, mo pa'nn servi, li fer mwa, li fer sarye sa bann langaz la. Alor, sa se bann egzazerasion, egzazerasion, e seki komik ladan. Mo aksepte mo langaz parfwa pa bon, lot. Me ena dimoun, zot langaz boukou pli pa bon ki mwa. Ena dimoun, zot langaz boukou pli vilger ki mwa, zot boukou pli grosie ki mwa. Me selman, zot most welcome, zot papie, zot dosie ankor blan. Alor sa, se pa enn lager langaz, sa, se enn lager akida, sa. Se enn lager akida, akoz ki nou pe amenn enn akida, alor lerla mo langaz napa bon, mo stil koze napa bon, mo fason prezant lesoz napa bon. Donk, nou, enn dimoun, li pou vinn poz enn kestion, kan li pou vinn poz kestion, li normal, kan enn dimoun pe poz ou enn kestion, dapre so kestion, ou trouve li pe poz pou limem, oubien li pa pe poz pou li, li pe poz kestion la pou limem, oubien li pe poz kestion pou enn lot. An zeneral, ou fini trouve. Donk, si enn dimoun, li pe gagn onte pou vinn poz kestion konsernan limem avek enn alim, li kapav fer enn lot poz kestion, e pa enn problem kouma Ruwaymir pe fer, li pe pas par Asim. Enn dimoun ki finn touy enn lot, lotorite bizin pini li par exekit li. Donk sa, se enn kiksoz ki koni. Kriminel dan Lislam, kouma nou fer, ki nou deal avek li, kouma nou deal avek li, nou touy li. E sa, se lazistis Lislam. Mem konbien bann dimoun sote, pile, peine de mort, peine de mort, nou pe touy li, sa pa gete, sa bann koze initil, sa. Bann koze initil, sa, a sak fwa nou dir, tou sa bann ki pe sote, non, pa gagn drwa peine de mort, peine de mort, si toutfwa sa kriminel la, li ti touy so papa, ki ti pou fer? Li ti pou al touy li. Li ti pou al touy li. Me sa ki Lislam dir, enn kriminel, bizin touy li. Se enn kriminel, se pa pou dir, get sa, ti met enn had dan so likou pe touy li. Non. Enn kriminel, bizin pini li. Ki pinision? Enn pinision ki li merite, to vers disan, vers to disan. E enn pinision ki pou met enn fin a sa problem la dan lasosiete. Kan kouma dir, enn dimoun fer krim e li exekit li, kan pou ena enn deziem krim dan landrwa? Kan pou ena enn deziem krim dan landrwa? Disparet. Exsepte bann ka bien rar. Donk, kan ena, akoz sa ki Allah Taala dir, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Dan qisas, ena lavi pou zot. Vedir, atraver touy enn kriminel, boukou lavi pe sape la. Parski si pena sa, pou ena kriminel ki pou touy boukou, pou touy boukou dimoun. Alor, Ruwaymir pe dir, mo kone, kan enn dimoun fer krim, bizin touy li. Me mwa, mo ka, si mo fer sa krim la, la, eski dan mo ka osi pou touy mwa? Eski dan mo ka osi pou touy mwa? Mo'nn trouv enn zom avek mo madam, mo'nn touy li. Eski pou touy mwa dan sa ka la? Sa se so kestion. Sa se so kestion. Vedir, touy kriminel la, li koni. Touy kriminel la, li koni. Eski dan mo ka osi pou aplike oubien non? Aplike, pa aplike? Hein? Hein? Aplike. To'nn fer krim, touy twa. Parski lot la so pese, li ena so pinision pou li. Li ena so pinision pou li, twa, to pa sipoze touy enn dimoun, e sirtou ki dan Lislam, nou kone sa fer pran lalwa dan lame, pa fer sa. Lislam pa'nn ansegn nou. Nou ordonn lebien, nou anpes lemal, kom enn dimoun ki, kouma dir, enn sitwayin, enn dimoun dan lapopilasion, nou pa ordonn lebien, anpes lemal, kouma dir, lotorite dan nou lame. Sa, nou pa fer sa, Lislam pa'nn ansegn nou sa. Alor, enn om arive trouv so madam pe komet zina, si li ena ghaira dan li, li kapav fer krim dan sa moman la. Donk, Ruwaymir so kestion an verite. Mem ki li pe koz konsernan, li pe poz kestion, eski pou touy mwa si mo arive fer enn krim? Sa se enn lang ki nou pe get li, dan enn lot lang, me vremem, seki nou apel ghaira, enn zalouzi, ki enn misie bizin ena anver so madam. Eski bizin ena, oubien pa bizin ena? Bizin ena. Samem ki kafir oule touye. Mwa, mo pe asize la, mo madam pe asize la. To vinn koze mo madam, e mo kamarad koz ar mwa. Sa se enn mizilman. To pa kapav vinn koze mo madam, to koz ar mwa. Mo enn koler dan mwa, sa enn ghaira. Enn ghaira, kafir ki ete. Li pou li, li touy sa, li touy sa, li touy sa, li fer so madam ser lame avek lezot, pe bwar, manze, bwar ansam, party ansam, danse ansam. Apre, finalman, get dan ki direksion zot ale. Zot touy ghayra. Ena enn parol, Ibn Qayyim, enn parol, li ape dir fason la, mo ti avoy li pe par la, selwi ki pena ghayra dan li, pena din dan li. Selwi ki pena ghayra dan li, pena din dan li. Vedir, si enn dimoun vini, pe koz ek ou madam, oubien ou tifi pe chat avek lezot lor internet, ou pa pe kas latet, pou ou normal, ou pena din dan ou. Enn dimoun ki ena din dan li, li revolte kan ena bann pese pe komi anver so madam oubien anver so tifi. Akoz sa, enn misie, li bizin ena enn bon relasion avek so madam, li bizin prezerv so madam, sa se madam, e dan nou kontex, dan nou sitiasion Moris ki nou pe viv, kan nou ena enn tifi, kan nou ena enn tifi, nou bizin kone ki nou pa kapav les bann kiksoz traverse, ki se pese avek prop konesans, nou met nou tifi dan pese. Avek prop konesans, nou met nou tifi dan pese, pe travay sekreter avek enn boug dan enn biro depi 9 er gramatin ziska 5 er aswar, 5 er tanto pou res dan biro avek enn dimoun, e sa osi avek enn rob kole lor li, sepa ki ete, sa, li pe travay. Li pe travay. Zis akoz travay la, li koumsa. Si ti travay, li pa ti pou dakor so tifi oubien so madam laba la. Me akoz travay, li traverse. Alor, ena boukou kiksoz koumsa, bann frer e bann ser, li inportan nou kone ki nou ena enn din. Nou ena enn din ki ena ansegn nou pou ena ghayra, se enn zalouzi, enn koler. Mo madam li pou mwa. Mo madam li pou mwa. Mo madam pa kapav pou piblik. Mo madam li pa kapav, koumadir, partaze sa. Mo madam li pou mwa. Alor sa se seki Lislam inn ansegne, kafir li pe vinn pou konbat sa. Donk se ghayra, Uwaymir li dir ki mo madam, li komet zina, oubien dimoun pe komet zina ek mo madam, alor pe dir sa, mo pou touy li, petet li ti ena lintansion touy li ek madam la osi, toulede petet. Li poz kestion zis pou misie la. Donk, ghayra, li inportan ena, me nou ena enn kiksoz. Pa enn kiksoz, tou kiksoz koumsa. Kan nou egzazere dan ghayra, la li pa bon. Kan nou egzazere dan ghayra, li pa bon. Par exanp, pena ghayra, sa pena din, to koumans vinn dayyous. Be koumadir, mo kamarad travay, li vinn lakaz kot mwa, mo pa la, mo madam pa fer li rantre, me selman, depi deor, demi-er-tan zot pe koze. Demi-er-tan pe koze ek mo madam, deor, pe koze. Mo pa dakor, mo pa la. Ale, ki to pe koze mo madam? Mo madam, twa ki to koz ar li. Korek. Sa, si koumadir mo pa trouv li, non, ebe korek sa, inn koz mo madam, inn koz ek mo kamarad demi-er-tan, mo pa trouv sa problem, sa, mwa, ghayra pe vini. Me mo madam so kouzin. Mo madam so kouzin. Li vini, mo pa la. Li vini, mo pa la. Mo madam pa'nn ouver laport pou resevwar li. Selman so kouzin sa, li'nn koz ar li enn 15 minit ek so kouzin. Aster, we, to'nn koz ek to kouzin. Pa demi-er-tan koz ar li, me tou long lavi koz ar li. Ena kiksoz ki ghayra rantre, ena kiksoz ki ghayra pa rantre. Se ki koumadir, depan ki kouzin osi, aster, depan ki kouzin osi. Me se koumadir, enn kouzin ki toultan enn gran, koumadir, sipa ti kouzinn, sipa enn relasion respe ant le de, be mo madam inn koz ek so kouzin. Se pa ninport ki etranze. Se pa ninport ki etranze, e enn kout koumsa. Donk, parfwa, ena bann egzazerasion ki, we, to'nn koz ek enn zom etranze. Wi, enn etranze, me pa etranze, se pa, koumadir, mo'nn koz ek Nasara lor lari, mo'nn koz ek mo kouzin. Donk, parfwa, ena sa bann kiksoz la ki fer la, li inportan atir latansion. Parski kan ena enn egzazerasion ladan, li amenn problem dan lavi enn koup. Li amenn ki fer, parski enn madam, li pa pou kontan ou dout li kan pena nanye. Kan pena nanye, mo kouzin, mo'nn koz ar li. Nou pa ansegn kouzin, kouzinn koze nou. Koumadir blage, koze, riye, kamarad, nou pa ansegn sa. Me enn sitiasion, enn kouzin bizin koze ek enn kouzinn. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa, li koze ek so kouzinn. Enn sitiasion prezante, li koze ek so kouzinn, li pa enn problem. Donk, vedir kot ena ghayra, enn exazerasion, sa li pa bon. Li inportan nou atir latansion lor la, parski parfwa, kan enn garson, enn misie, li ena enn madam, li ena enn ghayra exazere, sa pou amenn problem ant ek so madam. Sa pou amenn problem ant ek so madam. Malgre prezans di Profet, malgre pirte latmosfer de Madina, e malgre o degre iman de bann sahaba, finn arive ena ka kot madam finn tronp so misie. E sa nou finn koze zis lor la, avek tit lasosiete dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou amenn bann ka, ka kokin, ka zina, ka misie, madam inn tronp so misie. Finn ena bann ka koumsa dan Madina, enn lavil pir parey, dan prezans Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e koumadir o degre iman de sa bann dimoun la. Sa, li inportan nou konn sa ki fer. Pou ki nou, kan nou pe viv, nou pa dir, "Non, be sa, imam sa bien sa. Sa, muttaqi sa." Non. Pa donn degre, inshallah, nou bann frer ki lor sunna, zot ena zot par de taqwa, me nou pe rod dir, pa dir imam sa, oubien lot, oubien lot, non. Get dan lepok Rasoulillah, dan prezans Rasoulillah, dan enn latmosfer pir kouma Madina, finn arive, ena madam inn tronp so misie. Donk, pese, li enn danze pou nou tou. Pa dir, "Be non, korek sa, mwa non, mo konn mo limit." Ena boukou dimoun dir, "Mo konn mo limit." Kan glise, tonbe, parfwa tro tar. Alor, pran kont sa kiksoz la. Premierman, nou bizin kone ki nou pa alabri de pese. Deziem, kan enn dimoun inn fer enn pese, inn fer tawba, pa fer koumadir, be fini, pena pli move dimoun ki li, be dan lepok sahaba, finn ena dimoun fer erer. Dan lepok sahaba, finn ena dimoun finn fer erer. E olie enn dimoun, li dir, "Mo'nn trouv mo madam pe komet zina," li kapav dir, "Mo'nn trouv mo madam avek enn zom." E sa, an zeneral dan Koran, langaz Koran li koumsa, langaz hadith li koumsa. Pa'nn fer mansion, koumadir, bann kiksoz kouma li ete kan il s'agit bann pese obsenn, zina e lezot bann kiksoz. Savedir, inn koz li, kan nou dir enn tipe an parabol. Li inportan ki nou osi, kan nou fer kozri, kan nou fer leson, nou kone kouma nou tret enn size. Par exanp, ou pe koz enn size. Ena bann bolom ki pe ekoute, kan zot pe ekoute, zot pe gagn somey antretan, zot lepok inn vini. Me ena bann zenes ki pe ekoute samem kozri la, 17 an, kan li pe tande, li pe ekoute li. Li pe ekoute. Alor, kan nou pe fer kozri, nou pe fer leson, oubien nou pe koz enn kiksoz, mem enn realite, pa neseser nou dir li kouma li ete. Pa neseser nou dir, "Mo'nn trouv intel pe komet zina." Nou gagn drwa dir, "Nou'nn trouv intel pe fer enn aksion ki pa bizin." Dan enn kozri, dan enn leson ki kouma dimoun la pe konpran ki pe koze, dapre kontex, dapre, enn tipe mem, hein. Alor, sa, li inportan. Par exanp, dan Koran, Allah Taala, kan li koz konsernan tayammum e bann kiksoz parey, li dir, "Aw lamastumun nisa." Aw lamastumun nisa. Oubien zot tous zot madam. Oubien zot tous zot madam. Ki sa touse la, sa? Pe fer referans a relasion sexiel avek ou madam. Dan Koran pa dir, oubien to finn gagn relasion avek to madam. Li pa servi sa langaz la. Li servi ki langaz? Oubien to finn tous to madam. Oubien to finn tous to madam. Alor, kan nou koze, li bon nou koz enn tipe dan sa fason la. Ok, nou aret la pou azordi, semenn prosenn nou kontigne, inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. حول ولا